kuri uyu wa kabiri igenekezo rya 28 mu kakaro umwaka wa 2020 niho hatangurwa mu gihugu cose ikibazo gitanga uburenganzira bwo kwinjira mu mashure ya kaminuza. Hamwe muho twashoboye kugendera mu gisagara ca Bujumbura twasanze ico kibazo kiriko kirakogwa kandi kikaba catanguye ku mwanya wari usanzwe utegekanijwe. Aho twashoboye kugendera ni nko kuri lycée Notre Dame ya Rohero, aho naho hakaba hakoreye abanyeshuri bangana n'amajana 661 ku majana 775 bari bategekanijwe, bakaba bakoreye mu birasi 9, 14 akaba aribo basivye. Kuri lycée municipale ya Rohero hakoreye abanyeshure amajana 479 bakoreye mu birasi 6, 16 akaba aribo basivye. Kwishure ryitirirwa ikiyaga Tanganyika, lycée du lac Tanganyika, nta cegeranyo twashoboye kuronka kuko twasanze bamaze gutangura. Kuri lycée Skepesi ya Nyakabiga nkuko twavyiganiwe n'umwe mu barezi bo kuri iryo shure, nta mwana Tereze ngo nta ngorane bahuye nazo kandi ngo vyose biriko biragenda neza. hakoreye abana abakandida amajana 623 ibikorwa twabitanguye uno munsi sinibikorwa n'ikibazo catanguye uno munsi basivye nk'abana batatu amasaha yubahirijwe kuko tugeze gutangura saa 2 kuko wari umunsi wa mbere nta kibazo twagize kuko twaravyiteguye umunsi w'ejo twarateguye amasaha turahanira abanyeshuri kuri isanzwe ishuri zitatu lycée Skepesi na lycée Kaminuza n'ishuri privé ryitwa Antique. Nayo abanyeshure twaganiriye batumenyeshe ko ico kibazo gisa n'icoroshe kuko harimwo bimwe bisa n'ivyo bahora bakora mu ishure. Ikibazo cyari kimeze neza byari bigoye cyane gusa twara tumaze tucitegurira muri Ejoheza twebwe birashobora kuba byatworoheye gusa zishobora kubiganje mware kubera ari nk'abuba abo byagoye gusa kuri twebwe cyari kimeze neza gereranije n'indi myaka nk'ubu twe twakoze mate hari harimo choix multiple baheruka kuyibaza muri 2012 umva imyaka 8 niyo yari yaciye babajisha multiple kandi umva iyo baguhaye inyishu sico kimwe nkuko ukora atanyisha ihari umva ubu byari bimeze byapfuma paraporo y'imyaka. Mwomenya ko ico kibazo cakozwe n'abanyeshure barenga 68,000 bakaba bakorera mu bibanza 105 mu gihugu cose.